Mek a true fen empasi. So many yari we pray along ki kontansi. Brini manga tofru mange pray kibri. Opo you ai. Aksi you srefi. Sang de leri fu ateng. Mek a true fen empasi. Alibi na teri na ngagi primisi. Tide. Suma e pray a poku. Gi ayeye fasong. Avang enkri. Sang samusutiri grontapu ini letanga kring. Tofrumang. You fosi odi. Na oloku. Fayanga kroiti. Na piaimang do fotrong you foto. SD. You ben de fo furumang. Kirimang karikong. You ben poti grontapu na dege. Tofrumang. Fakang. Pikimi, fakang. Tide na you e prati kruk tu na ngaleti lon tu heri grontapu. Opo you ai. Aksi you srevi. Sang de leri fating. Nangala leanga kroisi you asema tofrumang. E opo you kapa fudringa brudu di e long fu katibo pina. Nyang den de wang leki tingi fouru na deifu SD breni mang oloisi no be a biging no bab kaba. Mek a true fen empasi breni mang you no be abi aifushi. Fato frumang be poten vroko. Ma tide di you weren jakti juku embruku tegomiti en skapu susu. You tongo no sabi pina ano sabi sari. Ano sabi aksi pardo moro, fudoro na shoro. Mek atru fen empasi takru gwenti di efeti nanga kring konsensi. Tofrumang. Tide ete den stong di you prani kisirutu trombong egi frok tu noyaso. Hoigri, konkru, lei, grabuteki, fufuru, bijai, nanga, sreilibi. Heru! Fuala den kradi fen hesesi boto. Gona samando. Mek atru fen empasi, so many yari we preyalonki kondansi. Brenimanga tovrumang die prey kibri, oppo you ai. Aksi you srevi, sande leri fuatek. Leri den piking suma den de. Kumanti, Ibo, Ewe, Yoruba, Bantu, Akang. Suma na heru nanga mama isa. Sang na nananyang komponu. No frede fu opo you ede. Feti gide reparasi. Luku fawe dansi. So many kulturu kona wang. Ma alamang dena endani. Ungersiando. Mitaki ungersiando. Ma unodorando. Mekatru fenempasi.